Halo guys, hari ini temenin aku untuk bikin slime. Jadi bahan-bahannya adalah foam. Aduh, takut tumpah. Air dan sabun. Oke, ini claynya. Dari clay, ini slime dari clay ya. Yang super tofu, super fluffy dan enak buat dimainin. Oke, ini kita keluarin dulu. Ini BTW ada aku yang ngerekamin ya guys, soalnya aku juga punya tripod tapi di rumah aku yang satu lagi. Jadi kalau adik aku pegel nanti aku suruh bilang, kamu kalau pegel bilang aja, udah nanti di pause dulu. SMA batu bala Lagi lumpur yang udah dikeringin. Lihat, kasih lihat. Ini juga harus ada tisu ya, takutnya kayak perecetan. Yang pas dong. Sorry guys, karena adik aku bukan kameramen. Jadi yang pertama-tama kita butuh pakai air. Nggak apa-apa guys, dicelup aja. Kita aduk dulu sebenarnya. Aku nggak mau buat di kamar guys, ini di kamar. Pengen buatnya di kamar mandi aja, tapi nggak mungkin dong aku bawa adik aku ke kamar mandi. Nah, terus kalian taruh air dan kalian masukin foam. Enggak sih, sabun dulu sebenarnya, tapi nggak pakai foam dulu. Foamnya yang banyak ya guys, kalian butuh banyak, dan kita pakai sabun. Sabunnya jangan banyak. Dah, pengen banget gak sih makan foam? Gak boleh. Nah, sekarang kita aduk. Tunggu ya. Sebenarnya ya, aku pernah ngeliat. Aku tuh dari dulu aku tuh selalu gagal guys buat slime gini. Jadi aku ceritain dari dulu sampai kenapa aku bisa buat slime ya. Itu awalnya itu aku itu guys, apa namanya, nyoba, apaan sih kayak gitu, aku mau coba deh. So aku beli clay di warung yang harganya 2000-an. Nah terus habis itu kan aku gitu ya, jatuhin aja.